Attire. Accessorized by the Scouts uniform and paraphernalias. And paraphernalia. Day, kuha pa ko ng lingkuran, day. Buha na lang, day. Oo. Kan Sir J pa. Oo, kan Sir J. Hain naman ni Rain napalit? Hala, hala. Parang may nananalo. May mananalo na ng 100 pesos. The best tower. Oo, the best tower. Dapat an mga scouts niyan, waray na mga sapatos, kay nahimo na nga tower. Waray na mga neckerchief, kay nahimo na nga tower. Waray na belt, kay nahimo na nga tower. Yes, an may-ada pa sapatos niyan ha ira grupo, disqualified. Oh,